Assalamu aleykum. Aleykum salam. Jaram, nala ga? Jam tun. Ok, ko honno innete ɗon? Isu Diallo min. Ok, ko onon woni yeyde ɗo? Min, ko min woni yeyde. Ok. Ɗon ɓorni de no yottori ni. Est-ce que hay si tawi na suumaye onon ko ni wowɗon ɓornorde? Min hay si na suumaye ko ni mi wowi ɓornorde. Ah, ok, fii honno? Parce que ɓornagol yaltitina ɓandu an ɗum weltaama. So kanko mi ɓorni conci yotti, ɗum welata ɗum. Ok. Ɗum kadi l'islam o yamiri kadi. Yonti ɓorno conci yotti. Ok, est-ce que hiɗon mari ko message mo naɓa non e jiwɓe hannde ɓornotooɓe hara na no yottori si tawi hina ndu lewru Ramadan ɗo, suumaye? Ko mi innata ɓen rewɓe fof mo kala yo wattu conci yotti. Ɗum ɗon Allah yamiri, Islam o kadi ko ɗum ɗon ɗumanni. Ko yonti ɓorno conci yotti. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Oh, jaaraama.